Sepeda motor punyo tukang ojek online lenget digasak kawanan pelaku curanmor pas terparkir di teras rumah meski sudah menjeru keadaan digembok. Aksi pelaku terekam kamera pengawas, mak ini korban sudah membikin laporan ke Polsek Sukarami, Palembang. Dak katek habisnyo, kawanan pelaku curanmor selalu menghantui warga Kota Palembang. Kali ini, aksi para pelaku terekam kamera pengawas terjadi di Jalan Sukabangun 2, Perumahan Pepaya Indah Blok E, Kecamatan Sukarami, Palembang. Dari rekaman tersebut, tampak pelaku yang bejumlah tigo wong dengan gunoke sikok sepeda motor ngelewati rumah korbannyo. Dak lamo dari itu, duo wong pelaku masuk ke halaman rumah, sedangke sikok pelaku lainnyo betugas mantau situasi. Diungkapke emek korban, peristiwa kemalingan itu terjadi pado Kemis soboh, sesudem korban balek dari ngelaksanoke ibadah solat soboh di masjid. Pas nak metu lagi, selek motor jenis Honda Beat Street punyo anaknyo benamo Irfan ini sudem dak katek lagi. Padahal motor tersebut sudem jeru keadaan digembok, sehinggo Irfan langsung begegas nyari pelaku di sekitaran komplek. Sesudem itu, pas dicek rekaman kamera pengawas punyo tetanggo, memang bener motor korban digasak pelaku curanmor. Ditambahke emek korban, kalu motor yang ilang itu biaso digunoke sang anak untuk nyari orderan sebagai ojek online. Kelihatan memang mereka tu nak keluar bae, ngeluarin motor bae. Tigo itu masuk, ini motor tu kan standby di situ sikok di pucuk motor. Yang duo tu masuk. Nah, yang duo tu masuk tu motor tu diangkatnyo memang motor itu. Setelah di depan itu baru dibukaknyo kayaknyo gembok tu, baru mereka tu pergi. Oh, lah digembok motor tu, eh? Digembok memang motor itu. Memang biaso anak ibu tu digemboknyo tu lah motor tu. Nah. Berarti cukup lamo jugo dio beredar. Dio lamo lah, sekitar 5 menit itu. Videonyo ado kami, simpan videonyo. Yang CCTV tetanggo. Mak ini peristiwa kehilangan motor itu sudem dilaporke korban ke Polsek Sukarami, berharap pelaku biso cepet ditangkep. Heru Hayudi, Pal TV.